Hello guys, video bwskang aguna swkang nong bai kaisa kok sana muchungo. Obo wngkha chwng onek din romwi 2 mas wngwi tongkha video khaijakya. Hwnkhe tabuk hwnkhe to chwng video khaino tongo. Tabuk hwnkhe hwnkhe chini video no norok teibo nuknai kaham kaham. Hwnkhe tini hwnkhe chwng video khlainani start khaikha. Tabuk khe chwng continue no video khainai. Abo nokno kaisa message rwna muchungo, norok chini video no chajak hwnkhe like, share tei subscribe khaidi. Tei norok comment rok bo aswk hamya ta khaidi, je norok ni muchung twi no khaidi, haphano kisa uansugwi bagwi khaidi, aswk no sana muchungo nokno, hambai. Ba, ori le naithoka, Durga Puja ni bagwi hinkhe le ori thik wngnai. Bono se order khai rwdi ma sanai. Oi, khwnakha de. Tamo? Ori te naithok. Ri to naithogo, hwnkhe tamo khlaina sa? Durga Puja ni bagwi kaisa order khai rwkha de. A kaisa to nokni o ri ri order order hwnmani, o ma son chwng tin chaita ri nai paikha, ha? Abono kanwi naidi ta, Durga Puja phaikhe no ri kwtal nana nango amo hai da, nini bai hansi kwtal tongma kwlaijak bwle. A kwcham kwcham kanwi naini nangkha kaya da. Kwrwi tabuk ang nai nai nani 3 bosor wngwi tongkha mobile ma. Semano mobile naio, o hamjwk mobile naio, takla phaikha khe mwtai phano chanu, o ri kanwi naikha hwnkhe lachijak khana kha, ang khe nong jala bai kangsa phano manaya. Tabuk rang kwrwi, ulo nadi. Do mo naithoksugo o kaisa se. Eh, norok bai. Ako bwswk ba bwswk? Iko 400 si. Rinai rako rinai tei ta khansa. Mo kaisa bare phiya ba tei rimaliya ang. Rang rok kwrwi khe. A kai suka nini o ri ri mani. Tei waisa jodi se nwng ri sankha hwnkhe nwng a ri no ma chao nwng. Mai mui ma chak lagu tei. Kwrwi kha rang rok. Mo kaisa rinai si ringkha tei maliya. Norok chwla rok tam nana. O se gana ta kaisa ta kaisa se order khainai nani. Au nadi, hai phano ang bwskang ta nukjak phaidi. Nwng pha rang ri kwlangma ba, nwng ri paidi ni brum brum. Oro ano mang bokhorok abo kha khainani bong jala bai khe kangsa phano ma chumya ang khe ba o saka se tei kaisa nana no khnaya da. Uff, khadi tongjak khai. Ba puri yaklai khe tongmo. Mano de tei mano direct sini tong siplasa. Nini a agi rokni ri no sap kaisa sokpai na ang. Aswk se kaina jat hinkhe takhani order ri nasa rang ma khna. Ri rok koita na je tongo abo kani tongdi. Hai borok khe bwla hai tini bo rwkha khwna bo rwkha hai tong jai tongwi se bwla ha nogo phai rw phai bwlwi nai. Morok. Ori kutu rok kisigwi tong bai kha. Tai kangsa phano kwtal pai manang di yo. O bwsa rok bo, kangsa phano kwtal pai rw phai khe bo wng khamu. Kana suma bo, tai ano hwnkhe na sinai bai. Ama. Tamo? Omo bazar kiya thanani o kete kisi to kiya subela. Tama ano bahai to, o nihi rokno sadi ta, subiri di hwno, ang se ko. Ri rok twi nani kwrwi hwnwi no, o kiching no subui, twi ano hwnwi subui tongo. Mo kiya subiri gare kere kisi to khe bazar thanani, nasimi sisa buino khe o. Norok bahai kiya subiri na ba. Ang tama buma no ma hwnkha ba se. Subui di ta, nihi rokno. Nwng bo subui se tong khe ba, kisa subui di saka ta ba, hi subui di, tam kok saka se, bazar thanle tong haino. Subui di phat phat. Ang suri kuti kisik twi na kwrwi hwnwi subui tongmani. Abo ulo sub di. Ang bo bazar thanle tong haino subui di phat phat. Ako, kaisa kuisa phano kaham paina sidi ta, ta naswk. Rang kwrwi rang. Rokno basa subui khe chwng abo chwng kha bano. Nwng ba haino, o nihi rokno hwnkha hinkhe bwle, oda phu poda phu hwnwi nao. Nwng bo nadi ta kaisa kaham. Abo puja ni hwnwi se sanwi tong khe ba, ri kha ta, puja guri nang hwnwi sa khe ba, puja nang bla, hwnkhe kaisa sanwi tong khe ba, kebo kwrwi kha hwnkhe ba, ri kha ta kaisa, kaisa se rw. A, nwma hwnkha hwnkhe le puja ni khe nana bwswng ya, bongno ma rw sidi, hwnwi no oda phu, poda phu. Rwphai na ko, subir gari. O sanse swkang nono bo ri phen kwchak khe, aphuru guri toni kani mwtai khe kanwi. Nijino le. Rwphai na ko ama nwng subui tong sogari ang twi tubu phaigina, bising ang thana ano bazaro. Samaka, twi tubu na gana ang phatsa. Nijino hwnkhe le ko, sudi hwnwi ri rwkha. Ang bihirokno hwnkhe bwle, o, phu nai hayung ano, tama oda rok hwnwi ya sawano hayung ano. Ang khe le, kaham kaisa phano, chubina bo hwnya, karina bo hwnya kwcha. Borok simi no mwchangwi kan tongba sito, tongana ang ba. Tei tam khainani, kwpalo tongkhe ba? Borok tongla se tam bia thangla bai chabi. Oi, yang se, ang chabi na nung nai phikre. Borok jang tongri sa kha, oro tongla ang ba. Bazar thani le tokha. Sami ang ni bai chabi chubo. Nini bachabi rok boro toni ang saimano. Ani t-shirt kwtal se to naithok nai phigedi. Naithokjak suka ang le. Tamo hwn? Nwng ba kurti se order rwna bwlasa? Mo boroni t-shirt sobai kwlasa? Mo ba ang a kurti ni sa swkang order rwma se bwlasa, tini sobai khe ta. Mwchangma bo mwchangma naila, buphuru buro ramani rwkha sa nwng? Tong ta ang khatimani. Ani bwskango rang tongma abo nai rwno. Tamni ang khatimani tong ta? Boro mani khatina tong, ang riya sara. Tei sokphai tongkha nini. A kurti kaisa paikhe paikha. Mwchangwi tongbo hai norok. Tei tamjani wngna tongkha hai, mwchang paimani hai tamjani sikla se ma tongma sina norok le, sana chwng chwng le kung norok kok ang. Nahala, just tongkha bo phainani. Norok jalo bai khe, wngkha. O duniani kaijak se kaijak, ani no jotoni se kwpal kaham wngna nugwi da. Tamo ano mani dia. Nahala hai khe sajoi naila, wng glak sila nono manwi, nono manwi ani kwpal aswk kaham ya. Saichung saichung ang tokhor bisi thwng muchung sio, tokha thaisi mai thwng sio ang, saka saka simi kaham, bising khe kosok, nono manwi hai simi thwng sio, aswk khe jalar khwnwi ano, tekse khe mai sum se masa glak kha, nini oi ri ri, juta juta hinwi narwkma. Thangwi tongdi, ang ri sui nani dikhe ta. Suidi, suidi, tei kisa phaijak tongkhe tei sudi. Ani khe to ri surung kwrwi, kaisa phano kwrwi tamo suna tong nwng ani. Tei kisa khe tamo nwng ang saimaliya norok bai. O bwrwi jala sukha belai. Hino tongo. Huda hwno hwnya hwn tongmani ang le. Chasa chajak kha. Ani beyar bo hwna rwngkha bwla, sana rwngkha bwla. Hamnai no ri, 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 ri mang, oda, oda mang. Mo tangnai twinai bwrwi ya, mo nukhung nangnai bwrwi ya. Kana le lala sisi, chuna lala sisi. Bo do a nukhung no kasui narwgwi mang, hakhe ma a nukhung rok kosogwi thang bai kha. O, boyar bo ta kisa khasi ka hinkhe. Tei se thik wngnai. Wngya, wngya, wngya. O bihik rok le, o hamjwk rok le, bo kasui chanani, thunani, kok sanani, rini ma suluk, nukhung gistini bo kunu narwkna siya mo. Narwkya, narwkya. Ang na simi se tongkho. Buphur jani kasui haino. Phirang kongma se khe rijak ang ba, sachi maya kho. Oh, hello, Sepali. Oh, ko nini parcel kaisa sokpaijak. Iko nini o gate bwskango no ang. Na phaidi do. Da, ko. Oh, nwng na parcel rwnai? Yang no dara. Oh, bwswk bo dam rok khe? Dam khe ko 780 taka ta. Ih, ang bo teksa 1000 thanwi tongmwla se kwlai sada. O bo rwma se aswk wngkha ba. Acha, puja bo gana wng thaka. Aya, bisam rok thang painai bo, tamjani thang thaka ang bo. Hwnkhe nini oro je manwi tongmani bwrwi rokni, a bebakno ano ri kwlang bai sidi. Ang ani bwrwino rwsini, ang bono aswk hamjago, puja phuru ang bono ekdom naithotok khe gurina muchungo. Hwnkhe tamo hwn ano ri kwlang sidi. Lakhano ang delivery charge teksa kwbang rwi rwmani. Nwng bo aswk gurina nanglak tei tamo ba? Ang kok buji di. Buji kha dara. Ta khe bui se beno order rwjak mang bole. Abono nwng file kher di, buino cancel kher bai di. Nwng tei gurina nangliya, ano tei kwlang bai sidi. Bwrwi rok manwi. Abo to thikno gurina le nanglak no ang. Da ko thani khe dara na phaidi. Hwnkhe ang rang no phiyok do. Da ko. Oro tong sema ka. Kotolia. Da ko. Tong sema. Tale do. Le le. O parcel, parcel hwnwi phai, jala suk ano, no chanani, rang kwrwi, uthi kwrwi, awan kwrwi. Aswk bwswk ya parcel hwnwi, phar phar mani khe. Bo bai tok khe, o biyar bo thani kang khe, thwiya do morang nai si. Tam tong. Bo korom masa, bo bai rijak kang khe, bo phari glak, putam rwi, bwswk yo, thik ma nai, aram jak no. O dara sokpai kha? Sokpai kha. Payment khaidi kuma dara. Bwswk wngkha mo? 780 dara. Bebak ni? Bebak ni tongo rate nai ma sanai kha. Ang bebak narwk sinai ta, chwlani bo bwrwini bo. Chwlani khe ang chwng sinta khe chwrai rok phano bagrani. Do, do, na ta. Bai no sano. Hwnkhe kaisa kok ma sanai khe do. Tei sadi. Nong da twi. Ang bisi bwswk borok nosto wngwi thangkha sai jaman. Hello dara. Norok, norok nogo pha phai rw phaio. Rang boron manai, ha? Ang bwswk kosto wngkha sai jaman. Boron nana twi rang sini ang bono. Nok tamo nogo pha phai rw phaio nang. Cancel khai tang khe dara order tar di. Cancel khainani? Nono, mobile bokhorok tokha cancel nono. Hello dara, ang khe tam norok nabo, ha? Tomok sitra no. Yo pula khe cancel khaikha. Nono tei se phadi yang. Parcel pusul bokhor phatwi rohornani. Haram jata tomung hamya. Rang kwrwi buchiya phadi no tei se tei. Bike narwgwi ma hamu buchulwi ni. O mora parcel no riphrima leng suka. Khapuru maliya tamjani. Ma, bukan parcel sa? Nini parcel de. Eko mo tamo mo parcel de ba. Bokhorogo mo thum thum jaga samna nungbo. Rang kwrwi samna tei tam parcel de sa swngo. Ma, hai nini no naidi hinjagwi rohorkha bwlasa. O rang khe nwng rohorma bwlasa. Oro khwna tongya. Tamo se parcel parcel riphi rohorkha. Direct ban tep hamya jar. Tamni nai simi ban khe tong Flipkart. Tei tar de. Flipkart ban khairani nang di bo tabuk. Flipkart se ban khai phano Meesho le tong ano, Meesho twi rwmani de. Oh, tabuk khe Meesho twi se rwna pho, sa bema ban khairbai na. Nina Flipkart ban, Meesho ban pra, nono phone se tiliya. Tei se order khe phaikhe phone bo khugwi, nono bo phone thum ri. Direct bisna, direct khiklai tonani. Hakoblo se ma naithai. Norok tei rwngliya, norok wngkha saila kwrwi khe norokno se khichingmo uaisung da hinwi pe. Norok bo abo haino kaijak phano sikla hai ta phano pwtwng pwtwng tongthok rok. Aswk kurti set kahama hamjagwi order rwma se, riphik rok rohorjak naila nwng, bon bo rwdi hinwi sai pai rwma se. Huda maganang thangkha, aswk tao se rwna hinkhe din sal kolokma o saphuru twi sok pai glakha. Tamo hwnwi hwnwi sai tongo bwrwi. Mono ang thwiphuru bol bai sokya, ri bai mang sok rohorano, a ri bung brung thwiphuru twlangna hwnwi tongla bo. Yang ani khe bole 3 bosor hai tongkha, o ri kangsa mang, kangsa mang. Bo khe bole sur khe thaisa, godrej thaisa ri tong poito se, ri kwrwi tam kai nani hwnma khnaya da. Mo tamo sa khai wngkha mo, wasuk buchiya, buini boda hai wngsi do, hai phano buini buchiya phano aswk hai wngya na mo hai. Oh, mo tamo jani aswk din din tei bo maya khaijak rwrwk, tei bo yak rwrwk, tamo sa hai wngkha tamo. Kunu buchi male yang le. Rini kobor kha tamo, muani rok chwngjak kana. Aboni ri ri wngkha. Babulung, nwng hinkhe ba ani hirokno ri ma rwi tong sidi kaham kaham, nwng khe bosta kisi subui kan sidi. Tamo hin, ang hinkhe ba o bazarni tok blouse painai, kanwi chumui tong sini subui nai. Acha norok tamo bai khe tamo, masa khe masa, masa khe masa, masa khe masa. Ha? O Durga Puja gana phaimani da norok ani bokhorok matha kharap khlai si. Buini nogo khe ba ri sanai kwrwi, rang sanai kwrwi. Habo norok hai kichik kichik, eh? Norok tamo yang ya khe yang, yang ya khe yang, ano se bokhorok nosto khlai khe bo. Ako, tani bagwi aswk ri, ri, ri hwnlai khe, ta norok no ba, ang bo nong bagwi kaham sa bwle aswk. Ma, ma, wansuk liya, babi liya, o bwrwi ma ba haino, kaisa kanani chumnani khe lala sisi, nogo da ma kan, ma kanya si do, moti rok no hamjak mani ang ba, kwpalo se kasi. Biya, biya, kok ta se, thani, thani. Or bokhorok kaham sakhe hamya nwng nai nora, basi kiching chumui ma tong thwng no, ma chumnai no, aswk ni hirok no, hakhe no tong ni ulai khe. O, tamo kok sai kwlangsa aswk. Bwsla tong sa mas tam se serai. O, yang khe yang, yang khe yang, mor tam masa khai ma khe jala. Morok ni jala bai ang tek se khe nok ni sum nokhora glakha. Tam jani ma khe aswk. Ho, morok wngkha wngkha. Ma, tam da boi nang khe. Tam nwng bukhung chini kobor khara sala. Da boi ya. Tam nwng o sandra ni keda. Mo da o sandra, bui ri che tangon tam ni bosa kan sala. Ri se kan man ko tam bosa kan man tono ba sin sin la ji at ko ko sari. Tam me ga khai to ani. La ri bo bo ro. Wa, mani ni bai kam thang ni hamma sugo. Bing ke chese ni ko dan sijago. Bing ne peng order go, yang bwsai ke bosa kanu. Men ba, hagi tamo ne ba. O ama, sapale, ani kwtal lai hwnkhe. O bar theke sa tubu mai a. Lora hwnkhe order ni ya, ngote. Ma, ta phake mo ang sing srang ya, ta mo kobra kha thaka. Kobor? Mo ka mo sa sa ma ko ko. Mo sa sa. Hala mo kobor kha kana. Mole, mwchang liya. Ha? Ta tang be. Aku bai, aku bai. Ke samani ba ma khai ni thangka. Srang ya ta mo bo ke tang chong kha. Ai, ri sikiri kha tam kana sa. No, ya, nwng ba haino kaham kaham chumang, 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 bigra khainai chuka, hwnkhe ba tabuk khe bo kok, ang sapai nwng bo nai riya. Ha? Bo se kisi kaisa chumai tong siwo. Ma sakla, mayo, bo khubai, bwkha bai hwmani kok se nang siwo. Ha? Ma, ma, ang kwpal se khai chuwa, ang kwpal. Khuluk di, khuluk di. Mayo. Nwng jajak kha nang tamo ang omo hai khe nugwi. Nwng dakti no omo hai ma wngo. Norok khai sikang khe ang omo hai nang kha o. Ri, ri. Bui khe ri, ri sani ri ba. Nwng dakti nang ang bosta se ma chum su. Mwchang ya swrwng ya buino khe ang tam nai kobor se nani. Lama biyang se rojak kha. Tam da boi kobor khai thai khe nai sab sai manai. Bon da boi tam wngwi tong. Bon da boi nok tam wngwi tong. Tam bagwi bosta ma chum kha. Ang kebo sai maya. Topon se, ano se ta beng rohoro. Da bai kobor dai kami nai. Nokni jala bai, te tamjani mangno tongkho mo. Aswk bai rwng ya ang to semya kho, te tamjani no tongkho semya. Lagri khe tama bere norok ano ma khe khaikha hinkhe. O bosta no sa hangkho ang, o bosta kama ang no lasiya. Nok jala bai te tamjani no tongkho semaliya. Norok, mwchang jaba khena la ano, mwchang jaba khena la. Wngkha, wngkha, je wngmani wngkha, ani t-shirt kwtal tongo, aphano chumui risi wano mwchang swrang ya hai rok khe. Tuphano tei kok din hwnkha hinkhe ani Flipkart ni manwi se sopai rwnai kha. Ha? Flipkart ni manwi se sopai rwnai? O kwpal, o amolo khe ang langtwi kheno ma berai kha, saimaliya.